you don't know a brave from a buccaneer, a firestone from a good year, and I don't care. And she don't know the hell I used to raise back in my bad old days before she got here. She knows and I know that I'd be a mess without her. I ain't crazy, I'm just crazy about her. But she says how long I'll stay forever. Présentation de She Don't Know, donc ma nouvelle chorégraphie que j'ai écrite en le 1er janvier 2023, voilà pour la nouvelle année. C'est une chorégraphie qui est phrasée en partie A, partie B et tag. Les tags, il y en aura trois identiques, seront toujours après la partie B. Cette chorégraphie se dansera sur deux murs, essentiellement. Elle est de niveau intermédiaire. En ce qui concerne les parties, la partie A est en décrescendo, c'est-à-dire qu'elle va diminuer de compte au fur et à mesure donc, des murs. Il n'y en aura que quatre dans cette chorégraphie. Donc la partie A fera 48 comptes, ensuite elle fera 32 comptes, puis 16 comptes et 16 comptes. En ce qui concerne la partie B, 32 comptes, 32 comptes, 32 comptes, suivi à chaque fois par les tags dont je vous ai parlé, 16, 16, 16 comptes. La musique, donc She Don't Know de Jade Eagleson, au niveau du BPM, 170. Le final se fera sur 12 heures, donc pendant la deuxième section, au compte 14 du Mambo Left. Pour les séquences, les voici A, B, tag, puis de nouveau A, B, tag, une troisième fois A, B, tag, et on finira sur le A, après la deuxième section, au compte 14 avec le Mambo Left. Pour la première section, appui sur le pied gauche et nous allons commencer par vaudeville, droite et gauche, croiser pied droit devant pied gauche à gauche, talon en diagonale, revenir sur votre pied droit. Inversement pour le pied gauche, croiser pied gauche devant pied droit à droite, talon du gauche en diagonale, revenir sur le pied gauche. 1 et 2 et 3 et 4. Suite de la première section, un rock, step en avant, pied droit en avant, revient en recover, revient en appui sur ton pied gauche, et un triple back, droit, gauche, droit. Donc avec les comptes, 5, 6, 7 et 8. Pour la deuxième section, nous allons partir sur un demi-turn vers la gauche, avec trois petits pas courus, les run, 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 gauche, droit, gauche. Ensuite, nous allons faire deux mambo, mambo à droite et mambo à gauche. Mambo à droite rassemble le pied droit à côté du pied gauche. Le mambo à gauche revient, rassemble le pied gauche à côté du pied droit. Ensuite, le kick ball step, coup de pied en avant, pied droit revient donc à côté du pied gauche et on avance le pied gauche avec les comptes 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6, 7 et 8. Donc j'étais en kickball step, troisième section. Pied droit derrière le pied gauche reste sur place et on revient en appui sur le pied gauche. Le deuxième encore step, pied gauche se place derrière le pied droit reste sur place et on revient sur l'appui du pied droit. Ensuite, il y aura le coaster step du pied droit, coaster step, back, back, rassemble, avance et le pied gauche ensuite va faire un step demi-tour vers la droite. Avec les comptes, 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6, 7, 8. Quatrième section, donc je viens de faire un demi-tour. Je suis en touch arrière du pied gauche,
pour faire un side rock recover. Pied droit à droite, devant, donc side rock recover, 1 et 2, 3 et 4, les switch 5 et 6 et 7 et 8. Pour la cinquième section, je suis en touch du pied droit à côté du pied gauche. Je vais faire un sway, sway droit sur gauche, behind side cross, et à gauche de la même façon, sway gauche sur droit et behind side cross. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. La sixième section. Je vais partir avec un triple du pied droit avant. Triple du pied droit avant, le mambo avant step et le back. Et triple back du pied droit, droit, gauche, droit. Et un coaster step avec les comptes. 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6, 7 et 8. Fin de la partie A. Pour la partie B maintenant, nous allons partir sur un triple du pied droit en avant. J'avance mon pied gauche pour faire un paddle car vers la droite. De la même façon, on va faire encore un triple gauche à gauche. Et de nouveau, le pied droit cette fois-ci en avant pour faire un paddle car. Donc ça fera 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6, 7 et 8. Pour la deuxième section, nous allons faire un side recover avec un cross and cross pied droit deux fois croisé devant le pied gauche et sur la gauche de la même façon, un rock recover et un cross and cross du pied gauche devant le pied droit deux fois. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. La troisième section reprendra la première section avec les paddles. On repartira avec un droit, gauche, droit. Droit, gauche, droit. Et avance ton pied gauche pour un paddle car. Et de nouveau, on repart avec un triple du pied gauche. Gauche, droit, gauche. Avance ton pied droit et un paddle car de nouveau. Donc, 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6, 7 et 8. Pour la quatrième section de la partie B, nous allons partir sur une weave syncopée, donc vers la gauche, puis vers la droite. Elle sera en crosse en avant. Je vais vous la faire carrément, vous la connaissez. 1 et 2 et 3 et 4, le rock side, et pareil vers la gauche. 5 et 6 et 7 et 8. Alors voici à présent le tag que vous ferez trois fois. Il est très joli. Vous partirez sur un toe strut, un jazz box pose, un rock cross croisé side et un rock cross side. 1 et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8. La deuxième partie de ce tag, ce sera un rock du pied droit en avant, demi-tour, un triple, et pareil, pied gauche en avant, on revient ici sur l'appui du pied droit, et un triple en avant. Ainsi, les deux feront 1 et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. Et votre danse est finie. La danse n'est pas compliquée en elle-même. Si vous allez relier tous les éléments, vous allez voir, ça va se danser avec un grand plaisir et assez facilement. Je vous remercie beaucoup d'avoir suivi ce tutoriel et d'avoir suivi la danse. À bientôt de la partager ensemble. Eh bien, chers amis danseurs, mes souhaits en cette année 2023, je pense que la musique et la danse reliées, ça représente une merveilleuse santé pour chacun de nous. Et c'est ce que je vous souhaite très sincèrement, que vous puissiez la vivre tout au long de cette année, pour qu'elle puisse nous aider à aller plus loin, et puis la joie de se rencontrer, et pourquoi pas la danser ensemble avec vous. Je vous dis au plaisir, à bientôt.